أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. أستعيذ بالله. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. То есть, хьалхалера аят чохь хӀун дара вай? نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Он продолжение шун. То есть, Аллахьан жайна дӀатесира цара Таврат. واتبعوا, тӀаьхьа безира уьш, اتبع، واتبعوا ما تتلو, تلا бохург читать бохург ду шун. ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. ТӀаьхьа безира уьш шайтӀанаша доьшуш долу хӀуманна тӀе. ШайтӀанаша доьшуш, хӀун даг чу кхуьуш долу хӀуманаш, царна тӀаьхьа безира уьш, على ملك سليمان, то есть Сулайман пачхьалкх йолчу хенахь хилла хӀуманаш дуй. То есть хӀокхо бохург ду, хӀорш тӀаьхьа бевзина, шайтӀанаш иза Сулайман паччахь волчу хенахь хилла долу сихьарш, даьржина хӀуманаш дуй, иза хенахь дуьйна хьадогӀуш дуй, уьш вот именно царна тӀаьхьа бевзира уьш. То есть еврейша хӀун дина, Элчано, Ӏалайхиссалам, бохург Ӏадитина цара, кхидолу сихьарш, бозбуунчаллаш, и хӀуманаш кегош хилла цара. Вот и ду шуна хӀокхахь. То есть баккъал шайн дуй хууш долу Аллахьан дош Ӏаддитина, и сихьара, шайтӀанаша шайн даг чу кхуьуш долу и сихьара, и хӀуманаш кего буьйлабелира уьш. И сихьар ша мичара даладара, Сулайман пайхамар волчу хенахь, цуьнан пачхьалкх волчу хенахь, и паччахь волчу хенахь юкъадевлла долу. Вот царна тӀаьхьа бевзира уьш боху. وما كفر سليمان. Сулайман пайхамаро куфралла дина дацара боху. То есть сихьралла лелийна дацара цо боху. То есть цо сихьралла лелийнера бохуш дуьйцуш хилла, еврейша иза хилла сахир бохуш дац, нормально хеташ хилла царна. وما كفر боху, то есть сихьралла лела куфр ду, вайн ма хаьара, цундела وما كفر سليمان боху. ولكن الشياطين كفروا. Но шайтӀанаш керстаналла динера, то есть сихьр лелийнарш уьш дара боху, и дерг даьржинарш уьш дара боху. يعلمون الناس السحر, то есть керстаналла динера цара адамашна сихьралла Ӏамош, керстаналла динера цара. أخبر سبحانه عن اليهود. Аллахо хьадийцина, цӀена ву иза, еврейш бийцина хӀокхахь боху, أنهم قوم مجرمون, уьш преступный народ ду аьлла. يتبعون, тӀаьхьа бозуш бу уьш, ما تلقي إليهم الشياطين, шайтӀанаша шайна даг чу кхуьйсуш долу хӀуманашна тӀаьхьа буьйш бу уьш боху. То есть царна массарна а кхуьйсуш дац, бозбуунчалла лелош верг вуй, цунна шайтӀано чу кхуьйсуш ма дай и даг чу. То есть цунна тӀаьхьа бозуш бу уьш. ХӀун ду царна, шайтӀанаша царна дохьуш дерг, царна даг чу кхуьйсуш дерг хӀун ду? من كتب السحر والشعوذة. То есть сихьр шайн чохь Ӏамош долу жайнаш ду уьш, والشعوذة. Кхин йолу фокус, شعوذة фокусы бохург ду шуна. Любой цхьа фокус юй, то есть и хӀуманаш Ӏамош долу хӀуманаш шайтӀано царна хьалха предоставлять деш хилла. Разными путями. ويكذبون, тӀаккха бакъ ца до цара, برسالات الأنبياء, пайхамаршийн рисалаташ, то есть церан жайнаш цара беана яккхий признавать ца бо цара. والمعنى, маьӀна хӀун доху аятехь дерг, اتبع اليهود كتب السحر. ЯхӀудша тӀаьхьа безира хьуна сихьр Ӏамош долу жайнашна тӀаьхьа безира уьш боху, التي كانت تحدثهم بها الشياطين. ШайтӀанаша шайна дуьйцуш долу жайнаш дара уьш. Цара шайна дуьйцуш долу жайнаш дара уьш. في عهد ملك سليمان. ТӀаккха Сулайман пайхамар волу хан, عهد хан бохург ду, вот иза хенахь шайтӀанаша царна дийцина долу хӀуманашна тӀаьхьа безира уьш. ونسبوا سليمان عليه السلام إلى السحر. ونسبوا سليمان, тӀаккха цара приписать вира Сулайман. نسبوا тӀевохуьйтира цара, عليه السلام, إلى السحر, сихьрал тӀе вохуьйтира. То есть иза вара сахир аьлла, цуьнан цӀе яхийтира цара боху. То есть иза хенахь яхийтинера цара бохург ду шуна. وما سحر سليمان, сихьрал ца лелийнера Сулайманас боху Аллахо. لأن السحر كفر, хӀунда аьлча сихьр ша куфрал ма ду. ولكن الشياطين, амма шайтӀанаш дара хьуна, هم الذين علموا الناس السحر, шайтӀанаш дара хьуна нахана Ӏамийнарш сихьрал леладар. حتى فشى أمره بين الناس, так что и цуьнан فشى распространяться бохург ду шуна. حتى فشى أمره, то есть أمر السحر, то есть и сихьран бох чӀогӀа распространиться дира адамашна юкъахь. والمراد بالكفر هنا, то есть وما كفر سليمان бохуш дерг дуй, ХӀокху лаьаш дерг كفر бохуш долу дешах хӀокху лаьаш дерг хӀун ду аьлча, السحر боху, то есть сихьралла ду и боху. لأن اليهود, хӀунда аьлла дуй иштта, لأن اليهود, яхӀудаш бара хьуна, لعنهم الله, Делан неӀалт хуьлийла царна, نسبوا سيدنا سليمان إلى السحر, цара приписывать вара вай эла, вай Сулаймана сихьрална тӀе. والسحر كفر، ولهذا قال, тӀаккха сихьралла ша куфр ду, цундела АллахӀа аьлла: وما كفر سليمان، أي ما سحر, то есть керстаналла ца динера цо бохург ду, сихьралла ца лелийнера цо бохург ду и боху. ولا كان ساحرا, я и бозбуунчалла лелош волчарах вацара иза, إنما كان نبيا, иза вара хьуна пайхамар. То есть, кхидӀа боху: وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. То есть, واتبعوا ما تتلو الشياطين وما أنزل على الملكين, цундела ду шуна. То есть, уьш тӀаьхьабаьзира, и царна тӀаьхьабаьзира уьш, кхин хьанна тӀаьхьабаьзира уьш? وما أنزل على الملكين, шина маликана тӀедоссина долу хӀуманна тӀаьхьабаьзира уьш боху. И хӀун ду? ببابل, то есть город ду шуна, Вавилон ю, ببابل هاروت وماروت, и шина маликан цӀе ю. То есть цаьршинна тӀедоссина хӀуманна тӀаьхьабаьзира уьш боху. أي وكما اتبع رؤساء اليهود, шаьш и еврейш тӀаьхьабазарх терра, церан хьалхабевлларш тӀаьхьабазарх терра, السحر, бозбуунчаллина тӀаьхьабазарх терра, كذلك اتبعوا, иштта тӀаьхьабаьзира уьш, ما أنزل على الملكين, и шина маликана тӀедоссина хӀуманна тӀаьхьабаьзира уьш боху. وهما هاروت وماروت, и шина малик ду и шиъ, بأرض بابل, Бабил, Вавилон бохуш латта тӀехь дара и гӀуллакх, في العراق, Иракехь. وقد أنزلهما الله, АллахӀа доссийнера и ши малик, بصورة البشر, тӀаккха адамийн суьртехь долуш, ابتلاء وامتحانا, зуьйш, للناس, адам зуьйш доссийна дара и шиъ боху, وتمييزا بين السحر والمعجزة, хийцархьама, то есть хийцамо юкъахь къастархьама доссийна дара и шиъ, хӀун къастархьама, بين السحر والمعجزة, то есть сихьра, бозбуунчаллий, والمعجزة, то есть пайхамаршкара долу муӀжизаташ дуй, и шина юкъахь къастийна хилийтархьама доссийна дара боху. То есть ицу хенахь муӀжизаташ, сихьралла дерг цхьаъ хеташ хилла нахана, АллахӀа и ши малик доссийна, то есть хӀара сихьр ду шуна, дуй хьуна, хӀара пайхамаршийн муӀжизаташ ду шуна аьлла, иштта билгалдаккхархьама доссийна дара боху и ши малик. وما يعلمان, и шина малико Ӏамош дацара хьуна, من أحد, цхьа а, من زائدة. حتى يقولا, шаьш-м аллалц, то есть цаьршимма цхьа а Ӏамо волуш вацара, шаьш-м аллалц, пока не скажут: إنما نحن فتنة, тхаьшшиъ бакъвала питана ду шуна олуш хилла цара нахе. فلا تكفر, керстаналла ма делаш аьлла. То есть тхо шу Ӏамош сихьралла ду, сихьралла цӀийний куфралла ду, то есть АллахӀа тхаьшшиъ шуна зуьйш даийтина ду, цара предупредить веш хилла цара, то есть шаьш деш дерг хӀун ду хоуьйтуш дац, хӀара сихьралла ду хьуна, хӀара он гӀурт бу хьуна, хӀара ду хьуна, важа ду хьуна, куфралла ма делахь. ТӀаккха адамаш всё равно деш хилла иза. أي إن الملكين, бакъвала и ши малик, لا يعلمان أحدا السحر, цхьанне дена Ӏамош дацара цара бозбуунчалла, حتى يبذلا له النصيحة, шаьш-м и стагана, шаьшшингара сихьралла хьаэца вогӀу бохуш волу стагана насихьат дина бен, базала цхьа хӀума охьатасар, дӀакхоссар бохург ду, то есть بذل النصيحة аьлча, совет делла бохург ду шуна. ويقولا له, шаьш-м аллалц, хӀун ду цаьршимма олуш дерг: إنما هذا ابتلاء وامتحان من الله, хӀара баккъала АллахӀегара зер ду шуна олуш хилла цара. فلا تكفر بتعلم السحر, куфралла ма делахь хӀара сихьралла Ӏама а дина, واستعماله, иза применять дина, فيما حرم الله, АллахӀа ца магийначехь применять дина куфралла ма делахь. فمن تعلمه, и Ӏамийнарг мила валахь, ليدفع ضرره, цуьнан зе дӀататтархьама, عن الناس نجا, адамашна тӀера, نجا, то есть и цо преуспеть дийр ду, то есть цуьнан къа хир дац бохург ду шуна иза, то есть сихьралла Ӏама а дина, и хӀокху бохург ду, сихьралла Ӏама а дина, кхин сихьралла лелош болу нах буй, царна дуьхьал атакерхьама Ӏамийнарг, цуьнан нормально хьал хир ду. ومن تعلمه لإيذاء الناس ضل وهلك. Нагахь санна Ӏамийнарг кхиниг мила валахь, لإيذاء الناس, أذى бохучун дийр ду шуна, адамашна зе дархьама, ضل, галла вер ву иза, وهلك, хӀаллакьхир ву иза, жоьжахати чу гӀур ву иза. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. Цара Ӏамадора хьуна боху тӀаккха, цара шина маликегара Ӏамадора хьуна, ما يفرقون به, ша, кху цара Ӏамош дерг хӀун дара, шаьш, بين المرء وزوجه, то есть маръун ша стаг ву, цуьнан зуда ю زوج, زوجة, زوج ала мегаш ду. То есть стаг, зуда вовшийн дӀасакъастадеш долу хӀума дуй, вот, и Ӏамадора цара боху, и хӀумаш чӀогӀа Ӏамош дара цара боху. أي فيتعلمون منهما, цара Ӏамадора и шина маликегара, ما يكون سببا, ша причина хир йолу хӀума, стен причина, للتفريق بين الزوجين, то есть стаг, зуда дуй царна юкъахь къастам бан хӀума Ӏамош хилла царна, вот, цуьнан причина ялош ду хӀума. Иза иштта, иштта леладо, иштта йоьшанара бозбуунчалла, ма тешалла шаьш, иштта Ӏамош хилла. Цигахь и цу девллачхьана кхин хӀинца даьлла дац цара, дуьйцур ду вай. Кхин разъясненеш йогӀу кху. Кхетор ду, иншаллах. Иштта. Так. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. То есть, иза адамаша даррун, цхьана зе деш верг дарра бохург дуй, фаӀил ву шуна хӀокхахь. وما هم بضارين. То есть, цара зе деш дацара, به من أحد, цхьана а дена, إلا بإذن الله, АллахӀан лиъча бен. То есть, сихьрало беш хӀума ма бац АллахӀан ца лиъча. أي وما يستطيع هؤلاء السحرة. سحرة, сахьир, жамӀ ду шуна. Ницкъ бацара хӀокху сахьирший, хӀокху бозбуунчалла лелош болчу нехан, أن يضروا أحدا, цхьанне зе дан, من الخلق, адамашха, إلا بمشيئة الله وقضائه, АллахӀан лиъча бен, машиатун, желание бохург ду, وقضائه, цо решить дина цхьа хӀума, то есть цуьнан кхел юй, цуьнан кхел царна бен, цхьа хӀума далуш дацара цаьрга боху. فقد يحدث الضرر بالسحر. То есть, فقد бохург иногда бохург ду шуна. فقد يحدث الضرر بالسحر. Иногда хуьлу зе и сихьралца. وقد لا يحدث, нагахь ца хуьлу боху. То есть, хила йиш ю, ца хила йиш ю, АллахӀан лаахь хир ю, АллахӀан ца лаахь хир яц. ويتعلمون, цара Ӏамош дара хьуна, ما يضرهم ولا ينفعهم, шайна зе деш долу хӀума дара цара Ӏамош дерг боху, ولا ينفعهم, шайна пайда беш долу хӀума дацара цара Ӏамош боху. أي ولا يحصلون بتعلم السحر, цара получать деш дацара хьуна сихьрал Ӏамадарца, إلا على الضرر, зе бен, шайна зе бен цхьа хӀума дацара цара Ӏамош дерг боху. لا على النفع, нафӀ, то есть пайда бацара цара получать беш берг. حصل على, цхьаьний ду шуна, حصل على. فإن السحرة, хӀунда аьлча и сахьирш, и бозбуунчалла лелош берш бара хьуна, لا يتعلمونه, Ӏамош бацара уьш, то есть لدفع الأذى, то есть цхьа зе дӀататта Ӏамош дацара цара боху, وإنما يتعلمونه للإضرار بالناس, цара баккъал Ӏамош дара хьуна, адамашна зе дархьама Ӏамош дара цара. Цундела шайна зе дира цара, пайда ца бира цара боху. ولقد علموا, царна хиира хьуна, ولقد علموا, царна хууш дара хьуна, لمن اشتراه, ла хӀокхахь чӀагӀдеш аьлларг ду шуна, لمن اشتراه, и эццаг мила валахь, ما له في الآخرة, хир дац хьуна цунна эхартахь, من خلاق, цхьа а пайда хир бац хьуна, خلاق ша часть бохург ду, خلاق удел бохург ду, короче, хила безаш болу пайда буй, то есть къематдийнахь цхьа а пайде хӀума хир дац цунна бохург ду шуна, خلاق бохучун шен словарь тӀехь, вуй цуьнан конкретно хӀутту перевод чу хьовсур ду шуна. То есть цхьа а пайда хир болуш, цхьа а дакъа дуй, дакъа, эхартахь пайде долу дакъа хир доций хууш дара царна боху. То есть хууш хилла царна шаьш мича кхочур ду и сихьрал лелийча. ولبئس ما شروا به. То есть хӀара хӀокху пока Ӏадут вай хӀокху, отпечатка йолчунах тера ду. من خلاق, цигахь совцуш ду шуна вай хӀокху, من خلاق. Хууш дерш нах бара иштта. Нах бу, и сихьрал лелийнарш буй. أي ولقد علم اليهود, хууш дара хьуна иза яхӀудашна, أن من آثر السحر, آثر предпочитать бохург ду, то есть сихьрал хаьржинарг мила валахь, على كتاب الله, Делан жайнан тӀехула хаьржинарг мила валахь, ليس له حظ, حظ то же самое خلاق бохург ду шуна, удел, дакъа дуй, дакъа. ليس له حظ ولا نصيب, иза иза маьӀна ду шуна نصيب من رحمة الله, то есть Делан къинхетамах цхьа а шайна дакъа хир доций хууш дара царна боху. ولبئس ما شروا به أنفسهم. لو كانوا يعلمون. ولبئس ما شروا به أنفسهم. Ма чӀогӀа вон хӀума, ма кӀезиг хӀума ду-кх цара шайн догӀмаш и цу хӀуманца доьхкина долу хӀума. То есть хӀун ду, и куфралла ду-кх и цу хӀуманца шайн догӀмаш доьхкина цара, жоьжахати чу кхиссина цара, ма чӀогӀа вон, ма пайда боцу хӀума ду-кх и боху. لو كانوا يعلمون, если бы они знали, аьлча муха ду, хууш белира уьш, царна хаьара шаьш бинарг мел боккха бу. أي بئس هذا الشيء الذي باعوا به أنفسهم. Ма чӀогӀа вон хӀума ду-кх хӀара хӀума, цара цуьнца шайн догӀмаш доьхкина долу хӀума. لو كان لهم عقل أو إدراك. Цаьргахь далахьара хьекъал, أو إدراك, иза хьекъал ду шуна. Хууш балахьара уьш, кхетахьара уьш шаьш лелочу хӀуманна боху. والحكمة في تعليم الملكين, то есть хӀокхахь, والحكمة, хьикмат, хӀун хьикмат ду, في تعليم الملكين السحر للناس, и шина малико адамашна сихьран Ӏамадар АллахӀа хӀунда даийтина хилла иша, хӀун хьикмат ду цигахь, хӀун мудрость ду хӀокхахь боху. Хьикмат ду хьуна, أن السحرة كثروا في ذلك الحين, бозбуунчалла лелош болу нах чӀогӀа баьржинера боху иза хенахь. واخترعوا فنونا غريبة من السحر. اخترع, юкъадаккхар боху ду, юкъадаккхар боху ду шуна. То есть шортта разный, тамашийна дош, видаш юкъаяхйера цара боху иза бозбуунчаллах. فبعث الله الملكين, тӀаккха АллахӀа и ши малик даийтинера, ليعلما, цаьршимма Ӏамадархьама, الناس وجوه السحر, то есть разный видаш, и сихьрал разный видаш царна Ӏамаян, حتى يتمكنوا, уьш церан ницкъ кхачархьама, تمكن ницкъ кхачархьама, من التمييز, къастадан, بين معجزات الأنبياء وأعمال هؤلاء المشعوذين من السحرة. То есть цара къастадан ницкъ хилархьама, بين معجزات الأنبياء, пайхамаршийн муӀжизаташ дуй, царна юкъахь, وأعمال هؤلاء المشعوذين, фокусникаш бу шуна, من السحرة, то есть бозбуунчалла йисча буй, церах, ицу нахана цара лелош долу хӀуманна, пайхамарша лелош долу хӀуманна юкъахь къастам хилийтархьама, конкретно сихьрал хӀун ду Ӏамош хилла цара, хӀара сихьрал ду шуна, иштта, иштта хилла, хӀара элчан, пайхамаршийн муӀжизаташ ду шуна. То есть и хӀума билгалдаккха ваийтина хилла уьш. Иза цхьа причина ю шуна из многих. ХӀара цхьаъ бен ца ялийна хӀу. ХӀара бен яц боху дац шуна иза. ولو أنهم آمنوا. ХӀокхахь уже пайхамар волчу хенахь болу яхӀудаш бу, уьш бу буьйцуш. ولو أنهم آمنوا, то есть цхьа واتبعوا ما تتلو الشياطين, тӀе ма бахана уьш, Алла элчано боху Ӏаддитина. ولو أنهم آمنوا, уьш тешшехьара, если бы они уверовали, واتقوا, уьш Делах кхеръехьара, لمثوبة من عند الله خير. مثوبة, и бекхам бу шуна, дика бекхам буй, لمثوبة, награда, لمثوبة من عند الله خير. АллахӀигара болу бекхам гӀоле хир бара царна боху, и гӀоле хир ма бара царна боху, уьш тешшехьара. لو كانوا يعلمون, уьш балахьара хууш. أي لو أن هؤلاء اليهود, хӀара еврейш балахьара, آمنوا بالرسول, пайхамарах теш, цуьнах тешшехьара уьш, والكتاب, цуьнан жайнах тешшехьара, حق الإيمان, бакъдолу ийманца, حق الإيمان, لأثابهم الله, АллахӀа наградить бийр бара уьш, ثوابا, наградаца, أفضل, гӀоле долуш, مما شغلوا به أنفسهم من السحر. То есть цара лелош долу бозбуунчаллий, АллахӀа наградить бийр бара уьш чӀогӀа, чем то, чем они занялись себя из колдовства, боху ду шуна хӀокхахь, شغل, ша занимать боху ду, цхьа занимать вар, занятый вар. То есть шаьш занять дина долу хӀума дуй, сихьрал царний, сихьрал ду иза, цул а гӀоле хӀума лур ма дара АллахӀа царна боху, уьш тешшехьара. ولأكرمهم, АллахӀа почтить бийр бара уьш, بأنواع الكرامة, разный и почтение долу агӀонашций массо а кепара почтить бийр бара уьш боху АллахӀа. И дӀаделира. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, لا تقولوا راعنا, ма ала راعنا бохуш долу дош, ма ала боху. راعنا боху тхан гӀуллакхе хьажа боху ду ша. Тхан гӀуллакхе хьажа, тхуна тидам бе боху, иштта маьӀна ду шуна цуьнан. Иштта хӀунда аьлла вай кхето ду, иншаАллахӀ. وقولوا انظرنا. Тхоьга хьажа, тхуна жима собар де, иштта алийша боху АллахӀа. То есть راعنا ма ала, انظرنا ала боху. واسمعوا, ладугӀуш хилийша боху АллахӀа. То есть шайга аьлларг дайша боху ду иза. وللكافرين عذاب أليم, баккъал керста нахана лазаме Ӏазап хир ду, أليم, лазаме. أي يا معشر المؤمنين, хӀай бусалба нах, يا من صدقتم بالله ورسوله, хӀай АллахӀеххий, цуьнан элчанах теш болу нах, لا تقولوا, ма ала, في خطابكم للرسول, шаьш элчане обращаться дечу хенахь, راعنا, راعنا ма ала боху, то есть тхан гӀуллакхе хьажа бохург ду иза. أي راقبنا, то есть хӀун бохург ду, راقبنا وأمهلنا, راقبنا боху тхуна жимма собар де, тхан гӀуллакхе хьажа боху аьлла маьӀна хуьлу цуьнан, وأمهلنا, то же самое, тхо жимма Ӏаддита, жимма собар де бохург ду хьуна. أمهل цхьа хӀума жимма дӀататтар, жимма собар дар бохург ду шуна. То есть и ма ала боху АллахӀа. وقولوا, аша ала, انظرنا أي انتظرنا. То есть хьо тхоьга хьажа, انتظر бохург ду ждать, то есть тхуна собар де. МаьӀна ший цхьаъ ду, راعنا، انظرنا, ший маьӀна цхьаъ ду шуна. Кху маьӀнаш разный ду бохург дац шуна. ХӀунда аьлла вай кхетор ду. Просто дош ду кхийца. واسمعوا سماع قبول, аша ладогӀа, тӀаккха къобал деш долу ладогӀарца. То есть не просто ладогӀа, а именно ши дӀааьлла къобал деш, и да деш долу ладогӀар дуй, вот цуьнца иштта ладогӀа боху. وللكافرين اليهود, тӀаккха иза яхӀудашах болу керста нахана عذاب مؤلم, лазаме Ӏазап хир ду, موجع, то же самое, лазаме бохург ду шуна, кхидӀа боху. وكلمة راعنا, راعنا бохуш долу дош من الرعاية, من الرعاية боху. والنظر, رعاية цхьа хӀума лардар бохург ду. والنظر цхьа хӀумане хьажар бохург ду. То есть и цунах хьадаьлла дош ду иза, في مصالح الإنسان، والنظر في مصالح الإنسان. То есть хьажарх хьадаьлла ду иза, адамашна пайде долу хӀума дуй, то есть церан гӀуллакхе хьажар. Цигара арадаьлла ша راعنا бохург и дош ду и боху. Ай хӀунда мегаш дац? وقد حرفها اليهود اللعناء. Иза и дош, цуьнан маьӀна хийцинера, اليهود اللعناء, Делан неӀалт кӀелахь болу яхӀудаш хийцинера, إلى كلمة مسبة. То есть цара кхечу деше даьккхинера иза, إلى كلمة, хӀун дош ду и مسبة, مسبة ругань бохург ду. То есть цхьа боьха хӀума шийцар, дов дар, цхьа Ӏовдал хетар, гӀо къамел дуй, короче, مسبة олуш цунах. То есть ицца деши маьӀне даьккхинера цара и боху. من الرعونة, من الرعونة, то есть хӀун дош ду, хӀун маьӀна долуш дош ду? من الرعونة, رعونة Ӏовдал бохург ду, то есть Ӏовдал хилар бохург ду иза. То есть цхьатера, орам цхьатера бу-кх цаьршинна буй, رعاية، رعونة. Цундела цара, хӀу, я, субханаллах. ТӀаккха رعونة бохург ду, وهي الجهل والحمق. Иза جهل، حمق, Ӏовдал хилар ду. То есть и маьӀна долуш хӀума ду иза. فكانوا يشتمون بها الرسول عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цара иза дешна царний АллахӀана شتم боху, то же самое, ругать, цхьа вон хӀумаш дийцар бохург ду. يشتمون بها, цуьнан цхьа боьха хӀумаш дуьйцуш санна, и хӀумаш и алара цара боху. А церан маьӀнехь راعنا боху цара кхечу маьӀне даьккхина, то есть Ӏовдал. То есть тхуна гергахь Ӏовдал хилахь боху санна хӀума ду иза, راعنا. Цундела АллахӀа ма ала боху. Ӏовдал хилахь тхуна гергахь аьлча муха ду, короче. И олуш хилла цара, асхьабаш олуш хилла راعنا, хӀокхара олуш хилла راعنا, то есть вай маьӀна кхиниг дина, до رعونة бохуш дерг дуй, до Ӏовдал хилар. То есть тхуна гергахь Ӏовдал хилахь бохуш хӀумаш иштта олуш хилла цара шайн дагахь. ТӀаккха цара АллахӀ, элча, Ӏалайхиссалам, бехвеш ма вай, цундела يشتمون боху, то есть бехвеш олуш дара цара боху, بها الرسول عليه الصلاة والسلام. Муха, مظهرين أنهم يخاطبونه بما يخاطبه به الصحابة. То есть цара хьагойтуш, то есть бехвора цара хьагойтуш, أنهم يخاطبونه, шаьш цуьнан обращаться деш гайтара цара, بما يخاطبه به الصحابة. То есть цуьнан асхьабаш цуьнца обращаться муха до, راعنا бохуш, хӀокхара иза олуш хилла. فنهي المؤمنون عن ذلك, бусалбачу нахана ца магийра боху цул тӀаьхьа. То есть АллахӀа хаийтина вукхунна, то есть иштта дуй АллахӀа нушид дина хилла цунна, цундела кхидӀа ма ала аьлла. АллахӀа бусалбачу нахана ца магийра цул тӀаьхьа иза, عن ذلك. ХӀунда سدا сацош, لخباثة اليهود, яхӀудашийн боьхалла сацош. АллахӀа ца магийра и дош, ша дош гӀо дош дац, ну цара иштта использовать деш хилла иза, издеваться деш, цундела АллахӀа ца магийна и. КхидӀа боху. ЯхӀудаш олуш хилла, цхьа болу мушрикаш олуш хилла. ЯхӀудаш олуш хилла. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب. Ца лаьа хьуна керстал дина болу нахана, من أهل الكتاب, то есть я христианаш, еврейшах цхьанне ца лаьа хьуна, ولا المشركين, я мушрик нахана ца лаьа хьуна кхечарна, أن ينزل عليكم, шуна тӀедосса, من خير, цхьа а дика, من ربكم, шу Аллахьигара, шу Делигара цхьа а дика шуна хила лаьаш бац шуна уьш боху нах. أي وما يحب اليهود والنصارى. Христианашна, еврейшна, эрмалой олий христианашах, эрмалойшна, жуьгташна ца лаьа хьуна, даже нохчийн маттахь долу дезар кху хӀоли. Иза эрмалойшна, жуьгташна ца лаьа хьуна, والمشركون, мушрик нахана ца лаьа хьуна, أن يكون في العرب نبوة, Ӏарбашна юкъахь пайхамаралла хила ца лаьа шуна царна боху. ХӀоккхахь суна ошибка хета. أن يكون فيكم نبوة аьлча дика хир ду, хӀунда аьлча ولا المشركون боху, а мушрикун шаьш ма бай Ӏарбаш. ТӀаккха шайна юкъахь нубувват хила ца лаьа царна аьлча, хӀокху маьӀна нийса ца хуьлу. Цундела хӀокху муха ду, жуьгташна, эрмалойшна, кхиболу мушрикашна ца лаьа хьуна, أن يكون فيكم نبوة, шуна юкъахь пайхамар хила, именно шу иштта хила, шуна тӀе, шуна дерг дика хила царна ца лаьа шуна боху. ولا شيء من الخير, я цхьа а кхин дика хӀума, кхидолу дика хӀума хила ца лаьа шуна царна боху, хӀунда, لشدة بغضهم وحسدهم لكم, дукха тӀех чӀогӀа шу ца деза дера, дукха тӀех чӀогӀа шуна зависть йолу дера ца лаьа царна боху. والله يختص برحمته من يشاء, Аллахо хьахоржу хьуна шайн къинхетамца шайн лаьарг. То есть шайн лаьачунна луш ду и хӀума лахь а ца лахь а. والله ذو الفضل العظيم, баккъала Аллахьа йоккха йолу милость шайгахь йолуш ву иза. أي والله سبحانه, Аллахьа цӀена ву иза, يتفضل, цо диканиг до, بالنبوة والوحي, то есть цхьана пайхамаралла даларца, я цуьнан цхьа вахьйа доссарца, على من شاء من عباده, шайн лайшах шайн лаьачунна. وهو سبحانه, и ву хьуна, واسع الفضل, тӀаккха боккха йоккха милость шайгахь йолуш, والإنعام, доккха адамашна ниӀмат даларехь, тӀаккха шорто йолуш ву хьуна и боху. والحمد لله رب العالمين. Жуьгтий бац. Хала дешнаш.